Witam Was pięknie. Idzie zima i postanowiła z Kasią zrobić taką serię o żeleźnioku. Młode już dawno nie wiedzą, co to jest żeleźniok, może kajna grina trafili taki gryt. I ja bym tak chciała ryty od początku do końca powiedzieć, co to jest żeleźniok, a on stał, kto go użytkował. Bo jak chciała do tego filmowania taki żeleźniok skombinować, to się zdziwiła, że Rity na Allegro idzie to kupić. Czyli tak, to jest żeleźniok, co się mianuje karlik. No i mniejszy i no i tańszy. Jakby on fungował, to ja by sam tak blisko wedle niego nie mogła siedzieć, bo musiałaby być odsunięto przynajmniej na 1,5 metra. W każdej śląskiej Einzli, w kuchni, Einzla to jest pokój z kuchnią, czyli izba. Izby się nie użytkuje, no bez okienko widać, jak tam jest fajnie. Życie toczyło się i toczy we kuchni zimą wedle żeleźnioka. Czy to znaczy, że my pieców nie mieli? Ano mieliśmy. Ten żeleźniok z tyłu, mocam dziura, kierą był odprowadzony taki długi lajtung i ten lajtung on szedł direkt do kachlowego pieca. Sam się poliło, ja wam zarostki pokorze, jak mogą pogrzebać, i to, co sam jest, taką klapka, to się nazywa fajerka. I ten żeleźniok ładowało się bez góra, jak w to miał już potem większe takie kąski drewna, to mógł jeszcze to dźwignąć. No i jak sam widzicie, ja mam narychtowane takie wielkie kąski, ale do rozpalania ognia musiałabym to mieć pociupane na takie małe kościneczki. I jak poradzicie ognisko budować, nie wiem, byliście w harcerstwie albo co, to wiecie, że sam driny też szłoby takie ognisko zbudować, no tego nie będę robić, bo sąsiad na noc to się musi wyspać. Na koniec się ciepało papier i ta fajerka się zawierało. Ja sam specjalnie zostawiła jeszcze drzwiczki otwarte, co byście się mogli podziwiać, jak to jest driny. No chciałam zbudować ognisko, ale się to oczywiście zawierało i to zależało od metody. Albo się sam zapolało ten żeleźniok, albo od góry. I on hajcował. A po co ta rura szła aż do pieca? Bo wiecie, jak się poli drzewo, potem się sam dociepłowało węgla, no to się wytwarzał taki gaz, który się mianuje czad, on jest bezwonny. I jak my by nie mieli tego odprowadzenia i to dobrego odprowadzenia tych spalin, to by się ludzie przy tym żeleźnioku bardzo szybko potruli. Żeleźniok bardzo szybko się rozhajcowywał, właśnie żeliwo żeleźniok i aż czasami do czerwoności. I przy okazji, bez te spaliny, które szły bez kachlowy piec kuchenny, to też się rozhajcowywał ten piec kachlowy. Czemu on jest taki mały, do czego on służy? Ja wam powiem, że do wszystkiego. Przy nim musiały być takie geryty, jak to pogrzebacz. I to jest taki pogrzebacz do żeleźnioka, taki drut zakrzywiony, co by ta fajerka dźwigać. Ja sam to jeszcze raz dźwigna i tak trochę tym poszkyrtać, co by to ognisko się lepiej poliło, dociepać. No a jak sam cosik stołu na blasze, zarostki wam byda sprawiała w następnym odcinku, co? No to się otwierało te drzwiczki, one oczywiście normalnie w czasie fungowania żeleźnioka były zakręcone i dociepywało się sam tyndy. Piętro niżej są drugie drzwiczki na hasie, no i ten żeleźniok on stał na takich nogach, które były dokręcone do niego, ale też musiał stać na blasze i wedle niego była szypa i kołkasla.
cipa i śmiatek, no to nie wiem czy wiecie, to było plastikowe, ale blaszane było lepsze. A kukastla no to była na węgiel. I zimą wedle żeleźnioka we kuchni toczyło się życie towarzyskie w Ainzli, w Familoku. Zaproszę Was do żeleźnioka.